APORTIL haruka ona ró ahi Berlink Nakroma ba Indonézia hodi halo manutensaun. Durante ne'e, ró Berlink Nakroma labele halo operasaun hodi tula pasajeirus mai Dili Oekusi no Ataúro tanba kondisaun aat. Tanba ne'e, governu liuhusi Ministériu Transporte Telekomunikasaun, Konsellu Administrasaun APORTIL, Diresaun Servisu Transporte Marítima no Kabotajen Nasionál prepara ona orsamentu hamutuk tokon hitu hodi halo manutensaun ba ró ahi Nakroma iha fulan Outubru tinan ne'e, no iha domingu foin lalais ne'e, ró refere ekipa tékniku sira hodi ona ró Nakroma ba Surabaya, Indonézia, hodi halo manutensaun. Nia kauza ne'e tanba durante tinan rua nia la halo manutensaun ba ró ne'e rasik. I nia afeta mós ba iha nia mesin, ne'ebé prosesu ida-ne'e agora husi tékniku, inklui Dewa Ruci rasik, kompañia ne'e rasik, i depois ita konvida ona BKI, i mai ona reprezenta ita-nia Biro Klasifikasi Indonézia nian ne'e, tanba ita iha MOU ida ho sira. Entaun prosesu ne'e sira mai haree rasik ró ne'e, katak bele hala'o ona nia atividades ba iha Surabaya hodi halo manutensaun. Kona-ba durasaun tempu ba manutensaun ró ne'e, parte Konsellu Administrasaun APORTIL, Diresaun Servisu Transporte Marítima no Kabotajen Nasionál seidauk hatene klaru. Atu hatete de'it hanesan ne'e prosesu ró, ami seidauk bele termina nia durasaun, maibé prosesu lubuk ida mak ami tenta hala'o ona, to'o ohin loron ita-boot sira rasik haree katak ohin ró sai ona ba dokin. Ami seidauk bele termina nia durasaun estadia iha Surabaya. Sin. Depois, ha'u sei hato'o ba ita-boot sira, aproxima ba ita-boot sira, kuandu ró to'o ona ne'ebá, tanba ita-nia tékniku sira hamriik hela iha kotuk ne'e, sira rasik mak sei bá halo ba supervizaun ne'ebá, sin. Ró Berlink Nakroma oferese husi governu Alemaña hanesan projetu kooperasaun dahuluk ho governu Timor-Leste. Ró Berlink Nakroma nia naruk metru 47.25, ho luan metru 12, no iha kapasidade atu tula pasajeirus 300, kompostu husi klase dahuluk 149, no klase daruak 131, ho karga pezu mate tonelada 110. Abraão Amaral, Marito da Costa, GMN.